Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no, ntawm no kuv yog Tseem Ko. Kuv tsim tawm thauv tshuaj no nyob rau Npas Nkoj Thaib teb. Thauv tshuaj no yog ib thauv tshuaj pleev qhov txhab. Thauv tshuaj no nws muaj peev xwm yuav paab tau koj xws li koj nrog tsheb rau, koj raug lwm tus ntaus, koj saav tes saav taw lossis qes tes qes taw los koj muab koob nkaus muab pleev rau tuaj yeem yuav paab tau koj. Yog tau lawm koj tsis tas yuav nkaug, koj cov muab pleev xwb, tab sis yog koj ua tsoo rau au lawm koj muab koob nkaus ces nws yuav paab tau koj. Zoo li peb tej kwv tij neej tsaa kws peb ua laj ua teb, peb kheev mus toj roob hauv pes es tauj hlais pos chob xyoob hlais los nws yeej tsheej pleev tag nrho. Peb cov kwv tij neej tsaa kws peb kheev mus plob haav zoov, yog lub caij ntuj nag ces koj mus plob haav zoov ces dej tus na, dej tus koj tej nkhib tes nkhib taw tau lawm koj muab pleev los nws yeej zoo sai heev. Yog cov kws mus plob haav zoov nplaj hab tus yoov tus es koj cia li txob lossis khaus khaus ua qhov txhab koj muab pleev rau ces nws yeej zoo heev. Hab yog peb cov kws mus ua noj ua haus, ua daav ua zug, ua laj ua teb, koj mus khwv ib hnub lug ces koj ib ce mob mob heev, koj pw los tsis tsaug zog, pw los pw tsis tau, ces koj muab koob nkaus nkaus rau, ces koj muab cov tshuaj no pleev rau, es koj muab zuaj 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 rau los nws muaj peev xwm yuav paab tau kom koj pw tau hab ua rau koj zoo ib ce xoob kom koj pw tau. Yog peb leej twg cov kws raug tub sab ntaus lossis cov neeg phem ntaus rau koj tej cev doog lawm pheej mob los koj muab koob nkaus rau, koj muab thauv tshuaj no pleev nws tuaj yeem yuav paab tau. Yog peb cov kws qes tes qes taw tau ib ob xyoos lawm es koj txhais tes los txhais taw tej qej no nws ua zus tsis tau zoo na, ces koj muab koob nkaus rau koj muab thauv tshuaj no pleev nws tuaj yeem yuav paab tau koj kom zoo sai. Ntawm kuv tus kheej kuv yog ib tug tuab neeg nyam ncaws npoov na, ncaws npoov ncaws npas, ces ua rau kuv txhais taw qes lawm. Ces kuv ntau ntau xyoo lawm ces tej thaum kuv ua tsis haum ces kuv mus mus kev ces kuv cia li zaum hlo li os. Ces thaum kws kuv paub hab kuv kawm paub kuv nrhav tau tus phooj ywg kws qha thauv tshuaj no rau kuv, ces kuv coj lug nkaus muab pleev pleev plaub tsib zog taag xwb ces kuv txhais taw cia li zoo lug txug naj hnub nim no lawm. Ces kuv pum tau thauv tshuaj no zoo siv tag tag li. Hos yog thauv tshuaj no yog mej yuav tau mus lawm, nws yuav tsis muaj qhov kws koj siv taag sai sai. Yog koj pleev qhov txhab xwb, koj hle lub nyuag no xwb, ib zaug koj tso ib nyuag ncaws no coj lug pleev pleev no xwb, txhuam txhuam no xwb. Ces yog li no koj pleev no xwb ces yeej tau koj siv ntev ntev heev. Ces ib thau no koj siv lug txug thaum lug txug ntawm daim ntawv no lawm ces koj rov txhab cawv rau xwb mas, rov txhab cawv rau xwb ces txeev kab txaus koj siv li ob peb lub xyoo na. Ces tus nqi nws kuj tsis kim kuj tsis pheej yig. Ces yog koj yuav mus ces nws yuav paab tau koj. Yog koj yuav coj mus khaws ca nws yeej tsis paub nws yuav puag li na, thau cawv no na, nws yuav tsis puag li, cov tshuaj yuav tsis lwj, ces koj yeej siv tau ntev ntev heev. Peb ib tsoom nam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tug, mej sawv daws txhob sab deb, yog mej pum lawv ho tuaj paab kuv yuav thauv tshuaj no coj mus khaws ca. Yog koj tsis rau koj los rau koj tej kwv tij neej tsaa leej twg los koj muab pleev rau ces nws yeej zoo heev. Ntawm kuv tsev neeg hab kuv cov phooj ywg kws nyob rau huv teb chaws Viaj Nam peb yeej siv ntau ntau lawm. Cov neeg kws tau siv kuv thauv tshuaj no mas yeej muaj nuj nqes kawg rau puab sawv daws li no. Ces muab qha li hov rau peb sawv daws. Ho yog leej twg xaav nrug kuv muag thauv tshuaj no los yeej meem hu rau kuv, kuv yuav muaj ob tug nqi pheej yig rau koj nrug kuv muag. Yog koj tsis muaj nyaj los koj tuaj yeem nrug kuv muag tau. Yog thaum koj muab kuv zaaj video no share mus hab muaj kwv tij neej tsaa noog txug has tas thauv tshuaj no li cas xwb, ces koj hu rau kuv ces kuv xaa tau. Nyob hauv teb chaws Thaib teb chaws Viaj Nam kuv muaj xaa txhua lub sij hawm, ces yog leej twg xaav yuav ces hu rau kuv ces kuv xaa mus rau. Ces yog koj yog tus kws paab kuv has, paab kuv giới thiệu lossis paab kuv share mus xwb es puab noog txug koj, ces yog koj hu rau kuv ces kuv xaa mus xwb, koj tsis muaj nyaj los koj hu rau kuv, kuv xaa mus xwb, ces koj tuaj yeem yuav tau ib ntsis nyaj, zoo li lus Thaib has na, ces koj yuav tau ntsis nyaj coj lug tee koj lub foos. Yog lus Viaj Nam ces koj yuav muaj peev xwm tau ib ntsis nyaj coj lug naj rau koj lub maiv điện thoại, koj muaj peev xwm tau me ntsis paaj luam li hov na. Ces muab qha li ntawd rau peb sawv daws. Ces mej leej twg pum lawm los ho txhob sab deb, paab yuav coj mus tso tseg, coj mus siv tau li ntawd na. Sib ntsib dua.